Dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan i don hna. August na riat zanlei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. A pakhatnak bik ah Chin ramkulh chung i thil a cangmi kong ka rak chimh hmasa lai. Falam peng ah ngakchia nute pakhat tal in minung pahnih hna cu bomb rap i lamhsual ruangah hliamhma an tuar. Chin ramkulh Falam peng India Myanmar ramri Rihkhawdar khua ah ummi sac ralkap sakhan pawngah August ni ruk zinglei ah khan bomb rap i lamhsual ruangah kum hnih ngakchia nute pakhat tal in upa pakhat hna cu hliamhma an tuar tiah theih a si. Zunte zun dingin lamkam ah cycle an dirter i zunte an kal lio ah bomb rap an i lamh sual hi a si tiah amah he aa naihniammi pakhat nih cun DVB ah a chim. Falam peng Rihkhawdar khua ah thil an zual dih hnu ah an kil lei ah hi bantuk in bomb lamh bomb an i lamh sual hi a si i an hliamhma cu a fak tuk lo nain an thi a chuakmi tu a tam ngai tiah a chim chep. Bomb a puah hnu ah hin sac ralkap hna nih cun meithal cu an puah thlawh nain minung an khenmi tu cu an um lo tiah theih a si. Sac ralkap an rak phak ruangah Matupi peng Zotung khuate minung khua khuahlei khat i mipi minung thonghnih le sanga leng hna cu a himnak hmun ah an zaam. Chin ramkulh Matupi peng Zotung lei ah sac ralkap hna pawl cu an phak caah khuami minung thonghnih le sanga hrawng hna cu an zaam tiah theih a si. August ni ruk ni ah Zotung peng Nobung khuate ah hin sac ralkap 80 hrawng cu an luh caah a pawngkam i ummi khua khuahlei khat hna i mipi minung thonghnih le sanga hrawng hna cu a himnak hmun ah an zaam tiah CDF Zotung nih cun an thanh. Sac ralkap pawl cu Kuanko in Matupi lei ah a rami an si i August ni ruk ni ah khan kahdohnak zeihmanh um lo buin hriamnam ngan hriamnam hme hna cu kahpah in Nobung khua ah hin an rak luh hi a si. Ruah a sur lengmang caah ruah khamnak ca hna le eidin tirawl siseh sii-ai hna hi ralzaam pawl nih cun an harh ko tiah CDF Zotung thawngthanhnak in cun theih a si. CDF Thantlang nih sniper in sac ralhrang lei sniper kah thiam taktakmi nu pakhat cu an kah. CDF Thantlang sniper kah thiammi hna nih August ni ruk ni ah khan Thantlang sac ralhrang chungtel a simi sniper kah thiam bik tiah ruah a simi nu pakhat cu sniper in an kah thah tiah theih a si. Palawa sac ralhrang pawl nih tilam an phih ruangah thil man hna cu a kai taktak. Chin ramkulh Palawa ah sac ralkap le AA karlak kahdohnak a chuak i sac nih cun Cotaw Palawa tilam hna cu August nikhat ni thawk in khan an phih caah thil phorh khawh a si ti lo i thil man a kai tuk tiah theih a si. Cotaw Palawa tilam phih a si caah thil a phormi tilawng pawl cu kal khawh ti lo bantukin zarhkhat ah voikhat a lut chuak tawnmi sac tilawng hna zong an kal ti lo caah datsi diesel a dih i a dang thilri man pawl zong hi let thum in a kai tiah Palawa khuami pakhat nih cun DVB ah a chim. Palawa peng ah August thla thawk in sac ralkap le AA karlak ah hin kahdohnak a chuak i sac ralkap battalion 289 nih kahdohnak a chuahnak hmunhma pawl hna cu hriamnam ngan in an kah i thazaang zong an chap lengmang tiah khuami pakhat nih cun a chimchih. Palawa peng ah hin August ni hnih ni ah khan sac ralkap pawl nih kah ruangah siangngakchia minung pahnih an nunnak a rak liam i minung pathum hliamhma an rak tuar. Hakha pawngkam August ni nga ni kahdohnak ah sac ralkap minung 12 an thi i Hakha pawngkam le khuachung hna ahcun pehzulh in kahdohnak a chuak. Chin hriamtlai phu fonh le sac ralkap hna cu August ni nga ni lawngah khan kahdohnak hi voi thum tiang a chuak tiah i sac ralhrang lei in a thimi zong an um tiah CNF biachimnak nawl a ngeitu Salai Ṭhet nih cun People's Spring ah a chim. August ni nga ni ah khan Hakha Thantlang karlak Timit va le Hakha Kankaw karlak ah hin kahdohnak a chuah hi a si tiah theih a si. August ni nga ni ni nikhat chung lawng ah hin kahdohnak hi voi thum tiang a chuak i sac ralkap lei in minung 12 an thi i minung pariat hliamhma an tuar tiah CNF biachimnak nawl a ngeitu Salai Ṭhet Ni nih cun kahdohnak kong he pehtlai in People's Spring ah a chim. August ni riat zinglei ah Hakha palik sakhan lei in kahdohnak Kahdohnak thawngpang theih a si. Hakha pawngkam ah Chin hriamtlai phu fonh le sac ralkap palak ah hin July ni 28 ni in khan i thawk in August ni riat ni tiang ah hin kahdohnak hme le ngan pawl hi pehzulh in a chuak. Kahdohnak a chuah fatin Hakha khua a rungtlang in hriamnam ngan pawl hna cu sac ralhrang LIB. Hni ah 66 le Independence Movement luatlei hi cohtan lei in sac ralkap hna nih cun hriamnam ngan in an rak kah bawmh ve lengmang hna tiah theih a si. Zarhkhat chungah Ṭio tiva pawngah sac ralkap sakhan cu zan khuadei drone in vuili tiang an kah. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khua Nabathu sang tlanglei ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl sakhan cu mipi hriamtlai phu hna nih zan khuadei drone in vuili tiang an thlak hnawh hna tiah theih a si. August ni 2 ni in khan i thawk in nili ni tiang ni thum chung zan khuadei drone in sakhan cungah hin bomb hi an thlak hna. Cun a luanciami August ni 6 zan suimilam 12 in i thawk in zinglei suimilam 5 tiangah bomb lunghra tiang an puah hnawh hna tiah khuami pakhat nih cun a chim. Sac ralkap pawl cu an sakhan ah um ngam ti loin khuachung i mi an um lonak hmun hna pawl ah cun an i thup tiah khuami pakhat nih cun Zalen ah a chim. Takita peng ah sac ralhrang motor thluan cu bomb puah a tong. Yangkung ramṭhen Takita peng Saloyi hmaṭan pawngah sac ralhrang motor thluan cu August ni 8 zinglei suimilam 8 hrawng ah khan bomb in kan puah hnawh hna tiah Yangkung Myopia Kyocha phu i chimphuannak nawl a ngeitu pakhat nih cun a chim. Ralhrang motor thluan cu Kinghle in a rat cuahmah lio ah a vui khatnak kan puah hnawh hna. Cu a vui khatnak kan puah hnawh hna i motor lengah an van chuah an van chuah ah a vui hnihnak kan puah hnawh ṭhan hna. Hi kan puah hnawh hna nak hna hi Siseh buainak chung le atulio buainak chungah sac ralhrang pawl nih an thahmi hna ruangah a thimi hna caah hi bantukin bomb kan puah hnawh hna hi a si tiah a chim chet. Hi puahhnawhnak ah a thimi le hliam a tuarmi zatu cu fiang in kan thei rih lo tiah Yangkung Myopia Pyocia phu i hruaitu pakhat nih cun a chim. Bomb puahhnawhnak a chuah hnuah Taketa peng hna ahcun ralhrang pawl nih cun kan phone le kan bag hna cu a kan check viar i YBS motor chingtiang ah hin chekhlainak an tuar tiah Taketa peng i ummi pakhat nih cun a chim. Aizawl ah a vui hnihnak Myanmar ralzam bawmhhalnak an tuahmi ah Kawlram tangka in ting 30 le ting riat leng an hmuh. Kalay peng ralzam hna bawmhnak caah tiin India ram Mizo ramkulh khualipi Aizawl ah zatlang bu hna i bawm in August ni 6 ni ah khan bawmhhalnak an tuah i India tangka in tingkhat le thong 50 le thong 20 le fang 70 le fang 9, Kawlram tangka in ting 30 le ting riat leng an hmuh tiah theih a si. Cu bawmhnak hna cu MZP, MZI, MDM, PU, MB, NUFDM, Mizo Student Union, Lancamthiam phu hna le ramkhel ah a cawlcang mi phu hna i bawm in an tuah. A luanciami July ni 30 lio zongah khan a vui khatnak bawmhalnak an rak tuah i Kawlram tangka in ting 20 le ting thum an rak hmuh. A ra laimi August na 15 ni zongah hin Kalay peng ralzam hna caah a vui thumnak bawmhalnak an tuah ṭhan lai tiah theih a si. Yangkung le Mandalay hna ah bomb puah hnawhnak a chuak i Mandalay i ummi mino pakhat zong a nunnak a liam. Yangkung le Mandalay ah July ni 7 ni ah khan bomb puah hnawhnak a chuak i Mandalay ah ummi mino pahnih cycle in a rami hna cu sac ralhrang pawl nih an kah hna ruangah cycle cung i ummi mino pakhat hi a nunnak a liam tiah theih a si. August ni 7 zanlei suimilam 2 hrawngah Mandalay Ongme ta San peng ah ummi Sui Chong me Sisecho lam le Sengah lam karlak ah a van rami mino pahnih hna cu cycle in an kal lio ah sac ralhrang pawl hna nih cun an kah hna i mino pakhat hi a hmun ah a thi colh. A dang mino pakhat tu cu a zaam kho tiah theih a si. Yangkung Dakung Myutit chaklei ah hin August ni 7 zinglei suimilam 8 le minute 9 hrawng ah hin sac ralhrang pawl hna nih cun Tlanglawng lam in hna ahcun bomb puahnak an tuah i cu bomb nih puah ruangah cun tlanglawng chung i ummi mipi pawl zong hliamhma a tuarmi an um ṭheo lai tiah tualchung mi sinin cun theih a si. Lapatan peng i sac ralhrang nih khenhmi sang khuabawi a simi Su Min cu an kah thah. Pakhu ramṭhen Lapatan peng i sac ralhrang nih khenhmi Myuma yakuat i khuabawi a simi Su Min cu August ni 8 zinglei suimilam 7 ruangah khan Taya Wadi Khayan Tayin 3802 Takhue le Dongma le phu hna nih cun meithal in an kah thah caah a thi tiah theih a si. U Su Min hi Lapatan peng chungah hin uknak duhlonak a langhtermi le CDM a tuahmi pawl hna cu ralkap le palik au in a tlaihter hna. Mipi vengtu ralkap phu hna i thawngpang cu ralhrang sinah a pek hna. Cun ralhrang lei in tangka hmuhnak a simi electric bill le a dangdang hna zong cu a kholh lengmang tu a si caah kan thah hi a si tiah cuka hmun i PDF i chimphuannak nawl a ngeitu pakhat nih cun a chim. Kuan nih hin a keng ah hmunkhat i a lu ah hmunkhat in a khenh i a hmun ah cun a thi colh tiah Dongmale phu i ralkap pakhat nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Ayawdi ramṭhen Myan-ung khua i Impin khuate ah sac ralkap thawngpetu dalan tiah theih a si. Mah Tandan Aung cu Yuma Ayawdi le Naka Tawhlaingyi phu hna ṭangṭi phu fonh hna nih cun an kah ve caah a thi ve. Mah Tandan Aung cu mi pahnih hna nih meithal in an kah hi a si i an kah ahhin ralhrang pawl hna nih cun Hi bantuk in an kah ruangah hin tualchungmi minung paruk hna cu an tlaih hna tiah khuami pakhat nih cun a chim. Sac ralhrang pawl nih kah ruangah Minkin khuami minung pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalay District Minkin peng Lawngpi khua August 7 ni ah khan sac ralhrang pawl nih kah ruangah tualchungmi minung pahnih an nunnak a liam i Mipi cheukhat hna zong an umnak theih loin an um tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Sac ralhrang pawl nih hin Lawngpi khua ah hin August naruk ni ah hin rak lut in vanlawng hna zong in kahdohnak an tuah tiah a chim chih. Mah lawng si loin hin a tlizaam kho lomi tualchung mi pawl hna cu sac ralhrang pawl hna nih hin an tlaih hna i zeihmanh eidin tirawl zong pe loin August ni sarih ni zanlei sang ah hin Lawngpi khua in an chuahpi hna tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim chih. Sac ralhrang pawl nih hin Lawngpi khua ah a ummi tualchung mi pawl hna hi an thah hna i tualchungmi minung pahnih hna an ruak hi khuami pawl khuachung i an va luh ah hin an va hmuh. A thimi minung pahnih hna ruak hi kum 30 le kum sarih a si cangmi U Ting Ṭet le U Chip Pu hna an si i anmah hi lo rian a ṭuanmi an si. An pahnih ning hin sac ralhrang pawl nih hin khuachung i kahdohnak vanlawng in an tuah lio ah a thimi hna an si tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Mah lawng si lo hin sac ralhrang pawl nih hi bantuk in kahdohnak an tuah ruangah khoika i an um ti zong theih lomi minung 30 hrawng zong an um. Sac ralhrang pawl nih hin tualchung mi nu minung 11 hna cu an tlaih hna i ralphaw caah an kalpi hna. Sac ralhrang pawl nih hin phungki sianginn i ummi mipi pawl hna cu an hrem hna tiah theih a si. Minkin peng chungah hin sac ralhrang pawl le tualchung PDF hna karlak ah hin atu le tu kahdohnak a chuak peng i sac ralhrang pawl nih hin hi bantuk in kahdohnak an tuah ruangah hin tualchungmi minung tampi hna cu inn le lo chuahtak in himnak hmun ah an zaam tiah theih a si. Naikhain khua i ummi rithaisii tonghnak hmunhma cu TNLA phu fonh hna nih an va fimtawl. Tayo le Myanmar aa tonnak hmunhma a simi Muse District Hnankhan khua i ummi rithaisii tonghnak hmunhma hna cu mipi vengtu ralkap bei a simi TNLA phu fonh hna nih hin August ni nga ni ah cun va kal hnawh hna i an inn pawl hna zong an va duahpiak dih hna tiah theih a si. Hnankhan khua ah ummi hna i Muyaseyua bantuk rithaisii a tawngtu pawl hna cu August ni nga ni ah hin TNLA phu fonh hna le Rithaisii dokhaltu phu fonh hna nih hin an va kal hnawh hna i maka i ummi rithaisii a zuartu hna le rithaisii a tawngtu minung 115 hna cu TNLA phu fonh hna nih hin kan tlaih hna tiah TNLA phu fonh hna nih cun cathanh an chuah. August ni sarih ni kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 81 an thi i mipi vengtu ralkap minung 33 an nunnak a liam tiah Yangkung Khatit Media nih cun a langhter. Mah sac ralhrang minung 81 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 34, Magway ramṭhen chungin minung 38 le Kachin ramkulh chungin minung pakua hna an si. Mipi vengtu ralkap minung 33 a nunnak a liammi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung pahra le Magway ramṭhen chungin minung pathum hna an si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chung ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.